Nadaydayo itang agsapa. Dawatek tintay pinagtakder kas kantayan tayo iti panglukat nga imno. O Diyos, rumbeng ay daydayaw da ka ijesyon, ketong palen mit in karimikan ka. Ipangag mo, dagiti kararag, ket dumatagtuken ka, dagiti amin na tattao, gapu ka dagiti basbasol da. Adu unay tibidot mi, ngayon pakawanem tuwida. Nagasat dagiti pilyem at tattao, isudang awisem agtaeng iti santuarium. Tatay amin. Mapnek kaminto, iti kakaimbag, iti balay mo. Dagiti bendisyon, iti nasantuan na templom. Agkararag tayo. Bendito Apo mi nga nailangitan, si papakumbaba kami nga masidegken ka o Apo. Agyaman kami iti panangaywan mo kada kami iti napalabas ang nagpatnag, ket intunda na kami manen iti barong aldaw. Agyaman kami iti anges ti biag asagot mo iti kadabigat ng ibabangon mi o Apo. Patinayon ti salunat nga ipapaay mo kada kami tapno maaramidan mi dagiti trabaho an ipaabaga kada kami. Apo Diyos, pakawanan na kami no maminsan ket saan mi amabigbig dagitoy aparabor mo kada kami. Gapo ta dagiti laeng abanag a makita dagiti matami ti ad-addang o mag ipangpangro nami. Itdem kada kami ti puso a managyaman
ket agbyag kami kas makayayo iti sangwanam. Daytoy iti kararagmi iti napateg anagan ni Apo ming Jesus, anang isuro iti kararag nga amami. Amami nga dakas sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo. Umay kuma ti pagariam, maramit kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit kastamot dito'y daga. Itdem kadakam ti taraon mi iti inaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di katilisin na kami iti dakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ket ti gloria nga nanayon. Amen. Denggem mo Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kami, ar-ararami. Amen. Denggen nyo ti paltiing ti Apo ken San Juan. Ngem daytoy ti jakyat ken ka. Saan nakon nga ayaten akas ididamo. Laglagipem ti kasasaad mo idi sakbay ti panakatnag mo. Agbabawi ka ket agbiag ka akas idi nangrugi ka anag Kristiyano. Tano saan kang agbabawi umay kunto ikaten ti pagsilawan iti nakaisaadan na. Aramaten tayo nga rod, dahito akanito iti naulimek a panag-confessar. Agtugaw tayo, kakabsat. Kitno siya sinuman, kada kayo, ti adakabailan na, ngagparintumeng, kadagiti na iranta, nga pagparintumengan. Dita sangwanan ti tugtugaw yo, kat mabalin na daytoy nga aramiden. Bayat ti panagtuktukar, dahito organista tayo, ti tukar nga nalinnaay. Kitipeksa tayo, ken Apo Diyos, nagitibanbanag nga saan arumbeng, tapnon mayan nurot tayo, ken kuana. Agkararag tayo. Managparabor kenayat unay nga amami, anang ipaay ti bugbugtong nga anak mo. Adtoy kami manen na dumadawat iti kaasim apamakawan kadagiti adua paglablabsingan mi. Pudno Apo saan kami amay karikan kagapo iti kinarugit mi. Isong agbababawi kami, tapnon mayanurot kami, iti pagayatam. Babaan, iti panagdalos mo, kadagiti puspuso mi. Wena po'y daton mi ngarot, iti bibiyag mi kan ka. Amang namnama, babaan, iti panakabalin, tinasantuan nga espiritum. Kat maaramidan mi, iti agayat, kadagiti padami, akas panagayat mi ken ka. Amen. Sempitalan ko agranyagem kadrupang kanya tapno sikati pagnaeda. Naimbag ken na naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat.
Itinagan iti agmaymaysa nga iglesia tayo, iti Central United Methodist Church. Ken kastamot iti pamilya, daytoy ken iti tunggal maysa nang nangruna daytoy nga gimong, ket sirarag-o ken siraragsak amang kablaaw kada kayo, ken mangpasangbay kada kayo. Uray sa dinuman nga lugar, iti naggakbapuan nyo, kakabsat, iti puspuso, ken iti ruangan, iti iglesia tayo, ket silulukat kada kayo. Isungatin tayo, panagrambak, iti daytoy, ken itintay panagdaydayaw, ket intayo nga drambakan, nang nangruna iti daytoy, nga agsapa, wenno Domingo, anay kedeng para kadagiti laiko, kamsat, late month o late Sunday. Isu nga iti daytoy nga kanito, ket kayat ko nga kablaawan iti tunggal maysa akas laiko iti iglesia. Happy late Sunday sa inyong lahat. Ken kastamat kakabsat, kinuna kita tay, sa dinuman na lugar iti naggapgapuan nyo, sirarag-o ken siraragsak, daytoy nga gimong amang pasangbay kada kayo. Isu nga maminsan pay kakabsat, palakpakan tayo man iti tunggal maysa, nga adda kada tayo. Itinagan ni Apo tayong Jesucristo, ket sapay kuma, tay iti dungo, ken pamateg iti nasantuan nga Espiritu, isu kuma iti maadda kada tayo, kabayatan iti intay pa nagkakadua nga grukbab ken kuana. Ken kastamat kakabsat no kasano tayo nga kablaawan iti tunggal maysa nga adda kada tayo iti daytoy nga gimong. Kablaawan tayo met dagiti kakabsat nga awan gundaway da no siya dinuman iti ayanda dagiti kakabsat nga adda iti probinsya wenno kadagiti pagtainganda nang nangruna dagiti kakabsat nga da sa bali nga nasyon. Ngem isu damet ket makipagmaymaysada iti daytoy nga intay panagdaydayaw. Kakabsat ko kas iti kinunagtatay itinagan daytoy nga gimong iti Lucano ken nang nangruna itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Siraragu ken siraragsak kami amang kapkablaaw kada kayo itinaragsak ken narambak nga bigat wenno orasyo wenno rabiiyo amin. Wen kakabsat no kasano tayo nga intay kablaawan dagiti kakabsat tayo nga awang kada tayo wenno titunggal maysa ket intayo met nga ro di sarsarunong kablaawan dagiti kakabsat nga sumangbay iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada. Kas iti gagangay, diyak nga basaan ti maysa ken maysa kadakwada, ngem gapu kakabsat, tamakita yo, dagitoy kakabsat nga da iti screen ninyo, kas itatta ko mga aldaw, ni kabsat nga Arceo, itatta nga aldaw. Dagitoy dan, dagiti ni kakabsat, kitain nyo kakabsat no, dagiti nagnagan nyo dita. Happy birthday latan ket no anyaman kakabsat, dagiti ni sagsagana yo. Adtoy kami. Nga sisiraragsak din, nga saan laeng, nga mangkabkablaaw kada kayo. Iti happy birthday, no dekat no nya dagiti sagana yo ket makipagrambak kami kada kayo. Itinagan, dahito nga gimong, kung nangartingles, happy birthday, and happy wedding anniversary. Sakbay ngayon tayo, kakabsat man, para iwaragawag, itinintay panag, takunada, mabalinin, akikinnablaaw. Kaya mabalin lang akikinnablaaw, ngayon siguro, hantay pa'y unay nga giin na brasa kun kunada. Kit mabalil na tamit no kayat yo. When no saan kat
ikwatelatan, dati na pakakitaan kanya tayo, nga si tayo kit mangkabkablaaw, iti tunggal maysa, iti sa pamamagitan kun na tayo, iti peace, iti tunggal maysa, kada tayo. Kung nangaro, agang angawak idi, peace be with you, kung ti English, ano? Pero ti Ilocano, anya ti Ilocano na, agtal na ka. Agkatawa ni kabsat nga ads. Wen, kakabsat, ito mga rod, kablaawan na takaabay yo. Kaya naimbag, kaya naragsak, nagsapa yo. Nagguwapo ka, ken nagpintas ka, itang agsapa. Awan sa mo, mangibagbaga, nagguwapo ka, ken nagpintas ka, itang agsapa. Ni Apo Dios, iti maaddaken ka. Ay ayaten ka kabsat, ken ay ayaten na ka ni Apo Dios. When nagtultuloy tayo ng kakabsat, iti kayat ko laeng may pakaamo kada tayo, duwalaeng nga banag. Ti umuna, nga kas iti panangrambak tayo, iti daytoy nga Domingo, dagiti layko, ket adda naikadeng nga iso ti mangiwaragawag iti sao ni Apo Dios. Kiti so daytoy awan sa bali iti kabsat tayo ti maysa nga lay leader iti Ilocano, awan sa bali no saan nga ni kabsat nga ads Mendez ket madamdama ket saan kunto siguro nga amu lawn unay no dekat amu tayo daytoy nga kabsat tayon. May kadwa inton umay kakabsat nga 25th and 26-27 at mabuangay nga convocation iti Maya-wide workers ng ating iglesia dito sa Manila area. Nga aramidin daytoy ijay Bagyo Teachers Camp. Iso nga awan kami iti 25, 26, and 27. Iso nga nuan yan tuman kakabsat, dagiti banbanag nga kayatyo, nga ipakaammo kada kami ket mabalin yun ton, nga makipag-uman iti opisina tayo. Ket na dagiti daduma, ket no kayatyo nga ipakaamunto, na danto kayatyo nga ipaaramid, kadagiti nanumo, nga adipen ni Apo, ket mabalin nyo nga i-advance tatan, when no inton sumangpat kami. Iso nga 25, 26, 27, amin nga adipen ni Apo, Pastor ken Diakonisa, iti Intero, iti Maya o Manila Episcopal Area. Adda kami ijay Bagyo, ta adda masangay nga convocation. May katlo, kakabsat, kayat ko nga pakamo kada tayo, inton umay nga Domingo, ket isunto ti panangrambak tayo ti Memorial Sunday. Isu nga da kayo kakabsat nga adda dagiti mununan ngay ayatenda at dungdungwan iti panagbiag. Ket mabalin nyo nga ipatulod iti ladawan ken dagiti nagnagan dagiti ayaten tayo dungdungwan tayo iti bibiyag tayo. Ken into no Domingo kakabsat bayat nga daytoy ket maiparang kadagiti screen tayo, dagiti nagnagan, dagiti mununan kada tayo ket addanto aramiden tayo. Nga kas iti gagangay, adu nga sabsabong, nga intayo itugkel yan ti may nga cross, nga isot may patakder dito sangwanan. Akas panglagip tayo kadagiti ay ayaten tayo. Ket kun nakita tay, siya sino kada kayo iti agawid, tapno agawid kadagiti probinsyada, tanay kadeng dito nga long weekend. Ngim ko nadatatay, saan siguron pastor, hangkam tumapan niya sementeryon, bay am nga rodin, yan natay to umay to kada katayo. Kaya, yeto natayan tayo to umay kada tayo. Padasin dan to may tagpasyar kada tayo. When kakabsar, kakangawak laeng, ngim tikait ko laeng nga pakaamo kada tayo. Dagiti nagnaganda, kat mabalin yung ay patulod, when no, mabalin yun ton nga isurat ikurit kadagiti papel tapnon iyawat yun to kanyak
into numalpas iti serbisyo. Dagitoy laeng ti kayat ko nga ipakaamo kada kayo kakabsat, ket sapay kuma, tani Apo Dios, itikan kanayon nga mangkadwa kada tayo. Amen. Iti maibasa nga epistola, masarakan iti libro ti maikadwa nga Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 6, aging gani iti 8. Santo, umalatiw iti sangapulo ket inem, aging gana iti sangapulo ket 8, ket kastoy ti mabasa. No maipapan kanyak dimtengen ti oras, apan nakaidaton ko. At tuyan ti tiyempo nga isisinak iti daytoy a biag. Inaramid ko ti amin akabailak iti salisal, na danon kon ti pagtinggaan ti lumba. Nagtalina edak iti pamati, ita agor orayan kanyak ti gonggona ti balaygi. Ti korona ti kinalinteg nga ited ti Apo, ti nalinteg nga ukom iti daytang aldaw, ket saan lang agpay kanyak no di ket kadagiti amin as iayat nga agor oray iti yaay na. Ididamo apan nakausig ko awan ti nagtestigo amang kalintegan kanyak. Binaybay anak ti tunggal maysa. Sapay kumata sa anda ang mapabasol gapo iti daytoy. Nupay kasta tinulungan nak ti Apo ket pinapigsanak. Giso ang nagbalinak nga impakaammo ti sibubuktel a mensahe tapno mangeg ti amin nga hentil. Iti kasta na isalakan nak itingiwat tilyon. Ispalen nakto ti Apo iti amin a kinadakes, ket alaen nakto nga awan ti pakananwak, iti nailangitan a pagarian na. May ipaay ko maken kwa na ti dayag nga awan inggana. Amen. Tuwa der tayo kakabsat. Iti pakasarakan iti banghelyo tayo, iti daytoy nga agsapa. Iti Banghelyo ni Apo tayong Jesucristo, babaan iti panangisurat ni Lucas. Iti Kapitulo 18, manipod iti versikulo 9, aging gana ti may 14 takastoy iti kunkunana. Sinarita pa ni Jesus daytoy a pangari kadagiti tattao, amngitang tangsit iti kinaimbang ken manguyaw kadagiti sabsabali. Adadwa alalaki anapan nagkararagi jay templo. Maysa ti Fariseo, maysa tagsingsingir iti buwis. Nagtakder ti Fariseo iti napakni a lugar ket ingkararag na si ulimak. Agyaman ka o Diyos, ta sa anak akas kadagiti daduma anaagum, na ulbud, wenno makikam kamalala. Agyaman nakmet, ta sa anak akas iti dayto ay ngagsingsingir iti buwis. Mamindua ak nga agayunar, tunggal lawas, ket ited ko iti pagkapulo ti amin, amasapulak. Ngem nagtakder iti adayo, iti agsingsingir iti buwis, ket di napay tangad it dagiti matana sa dilangit. Dinandanog na ket di marukong na ket kinunana, O Diyos, kaasyan na kadi ama nagbasol. Kinunana Jesus, ibagak kada kayo, nagawit agsingsingir iti buwis, napalintag iti sangwanan iti Dios. Ngem iti Pariseo saan napalintag. Tati mangitantanok iti bagina maipababanto. Ngem iti mangipababa iti bagina maitanok to. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
Denggen tayo iti mensahe ti kanta babaen kadagiti koro.
Agyaman tayo, dahil nga napintas launay sa niwang at ikanta. Kaya titata kakabsat, kaya tayo nga rod, iprepara, dahil ito ipuspuso, kaya lapayag tayo. Babaan, itintay panagdengdengeg, kadagiti sa saon ni Apo. Iti anak na nga iso, nga aramaten na, iti daytoy nga agsapa. Once sa bali, nga kas iti kinunakitatay, may isa nga lay leader tayo, iti iglesia tayo, in particular, iti gimong iti Ilocano. Katawan sa bali, daytoy nga anak ni Apo, na natulnog launay, ni Kabsat, nga Adriano Mendez. Yeah. Kabsat. Agyamanak pastor, dawatek nga nagkararag tayo. Amami anay langitan, dawaten miti, asi ken parabor mo. Amaawat mi kuma itang agsapa ti panagbendisyon mo. Aramatem Apo, tinanong mo ang adipen mo, kapagayusan, itang bendisyon mo, tatang agsapa. Tinagan ni Jesus. Amen. Naimbag nga agsapa yung amin kakabsat. Ti Apo ti madaydayaw itang agsapa. Ket kastamet kablaawan tayo, isuda nga kadwa tayo via online. Ket kanayon no arte kami probinsya. Ket haan malata maliwayan nga pan mi makikaisa ti panagdaydayaw via ti online. So, awan lata ti mamis nga serbisyo, gapu itang nga teknolohiya tayo. Ket, babayan tata nga Domingo, tagiti lalay ko, ket may kan tayo ti emphasis, ti pategna, ti biyag ti tunggal maysa, akaslay ko iti iglesia. Ket babaen ti sa uti Apo nga naibasa tatang agsapa tatay, ket amirisin tayo ti importansya na ti pategna ti maysa alay ko. Mayarig ti biyag akas Kristiyano, kasla iti Dragon Boat team. Sino kanta tayo ti makamam ti Dragon Boat? At dati drummer di sango, tapos nagaduda nga mangisagsagwan. Taano agkarera da. Iti Manila Bay ado ti kasta. So, mayarig ko na dati biyag ti maysa nga iglesia, at dati maysa nga may dadaulo, ket dagijay lalay ko kumbaga, isu dati tagasaguhan. Haan na mamin ket isu na ti taga lead. Either you are a lay or you are a clergy. Awan tinagdumaan na. Numadiyo kayat ti aglay ko, mabalin nyo met ti agpastor. Asyay. Awan ti sabalin. Idi nagdesisyon itong galmaysa nga sumurot ken Apo. Duwala ti pagpilyan na laiko wenno clergy. Mabalin la tama. Kasta. Ket ti biag aks Kristiyano, numayarig tayo tatay tinaybasa ni pastor, duwa ti impakita na nga lang nga tatay. Either a Pharisee or yung kanyang isang tax collector. Tibiyag tayo as laiko, kas iti Dragon Boat team, biyag tayo as Kristiyano, kaya't masapol ti teamwork na kunada. Nabanggit, ay naibagak tatay, mabalinan ti online. Mabalin nga may samji balay, di ka nga makigimong, mabalin la tamat.
ngem tibilin ti Apo, in summarize na duwalang ket. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, all your strength. Love your neighbor as yourself. Haan nga nalpas, iti panagayat ti Apo, no diket panagayat ba lang ti karuba. Ti biag akas Kristiyano, kas laiko, haan nga nalpas, ti panagdaydayaw panagayat ken Apo, no diket panagayat ti pada tayo a Kristiyano. So it's a teamwork, kunada. Ngem, ti evaluation na individual na. It's a group activity, kunada ti estudyante, group activity, pero ang grading individually. Oh. Very, apay naggulo. Kasya iti kasasaad tayo a Kristiyano. Masapol nga titunggal maysa ket makilangin-langin, makikadwa, makifellowship titunggal maysa nga Kristiyano. Ngem the evaluation is personal. Apay nga ta. Ito'y lubong kas Kristiyano, kas laiko, haan tayo nga napanitoy, haan tayo nga nagbalin nga Kristiyano, tan nagbalin nga mangukum. We are not here to judge. When is the time? Kaano tayo nagbalin nga kasla iti parisayo nga agja-judge. We judge, we compare. Gamin kasta ti sistema ti lubong. We judge, we compare. Manipod, idi kayanak tayo, idi dumakkel tayo, hingga na tatta. Ti sistema ti lubong, ket we compare, we judge, we select what is best. Kasta. So, idi kayanak, i-compare mo, ni sino karurupa na, ni napinpintas sa, nagagwapon sa untatang na. Basta. School, atamanin, kumpara, sino ti kalalaingan, sino ti haan, kasta. Kastamat ito iglesia, no minsan, iso na ti kalalaingan, iso na kasi singpetan, basta. Ngam tatangag sapay palagi nakadatayo ti Apo, haan nga comparison, dikit-kitaan na. No diket, no anya ti puso. No minsan han tayo mapanpansin, agbalbalin tayo nga pariseyo. Kasla natural nga reaction tayo ti anyaman, ang pasamak ti biyag tayo. Kas pangarigan, no minsan agsaludsud ka, no adati daw dawatem, no adati marigat ti kasasaad mo, may baga kas pangariga dadati mang mangigkoket. Apay no sinupay dagiti dakes Apo, isuda pay ti mayat ti kasasaad na. Basta. We compare. We judge. No minsan pay i-judge tayo dagiti madi tayo makamam mo. Adati personal bias tayo every no nati naggapuan na, no nati kasasaad na, no nati estado ti biag na, at dati preconception bias tayon. Sagpaminsan nagbalin tayo nga judge dagiti uri dagiti tao nga close kanya tayo. Kamamukata. Nagbalin tayo nga pare sa'yo, when no, maranasan tayo ti ma-judge, ti tao nga close kanya da tayo. Ngam ti may sapay, nuhan tayo mapupuutan. Si tayo mismo,
ija-judge ti bukod tayo nga pagpagi. At ati karirigatan nga lasaten a panagukong. Tamaminsan kam ammo tayo ti bagi tayo. Ammo tayo ti mali tayo. Ket mabain tayo mamasideg ken Apo. Ngem kunana babaen tatay nabasa nga paset tinasantuan na surat. Han nakitkitaan ti kasasaad mo, numano tinaaramid mo, no kasano ka kalinteg nga sumurot, kadagiti na kurit, no diket kasano, dahi ti pusom, nga pudnong agbabawi, nga gibaga, timalina, ken Apo. Iso nagmayat, tay pamati tayo akas metodista, a Kristiyano, nga titunggal may sa kada tayo, ket mamati, si tayo ket naisalakan, babaen ti pamati. Tani Apostol Pablo, iso nga naibasa tatay, ket na experience naman, gamin, madi iso na nga maka-join, madi iso na maka-join, ijay talaga nga umununa nga adipen, ta iso na ti prosecutor da idi, iso na ti pumatpatay kadagiti umuna nga adalan ni Apo. Ket awan papanan na, hanso na makaapan ijay grupo, hamma iso na makasubli di nagapuan nan. Jiso nating nga. Kasta ti kasasaad ti tunggal may sa kada tayo. Iso kunata, we are saved by faith and not by our work. Amin tayo, awan ti may panakkel tayo, ken Apo. No may salakan tayo, babaen ti ay pamati, di ore awan aramidenen. Haan, no di ket tipod no pamati, babaen tay panang salakan, anaawat tayo ken Apo, nupod no ata nga pamati, haan mong pigilan ti bagim, na apan sumurot, agserbi ken Apo. Ket, itang agsapa, may palagip ti tunggal may sa kada tayo. Haan tayo nga freeloader lang ijibang ka. Madikam mo ti kasasaad ti tunggal may sa ngemhan nga malpas ti panagserbi ken Apo ti panagtugaw lang iti kapilya. No diket ammum itapusom no anati bagbagaken Apo ken ka. Adu ti programa ti iglesia adaw dawaten na. Hanak mo munag ti kapilya ta no kitaan no kasano kalaing sermon ni pastor. Nagawidak mangeg ko lang ti reklamo tungkol kanya na. No diket umunegak kitaag ti bagik nang rura. Kitaag ti kinarugit ko. Ket dawatek ni Apo amang pakawan. Dawatek ti panang turong na no anakayat na nga aramiden. Adda ti kanta paborito since high school. Gamin no minsan masapol mo ti magmagna mga kagudwa oras may isang oras mapanti school during weekends lang mat. So tinga ti taltalon nagmeteg kanta. Kunana di kanta, before the world began, you were on His mind, and every tear you cry is precious in His eyes. Because of His great love, He gave His only Son, and everything was done
so you would come. There's nothing you can do to make him love you more, and nothing that you've done could make him close the door. Because of his great love, he gave his only Son, and everything was done so you would come. Come to the Father, though your gift is small. Broken hearts, broken lives, he will take them all. The power of the Word, the power of his blood, and everything was done so you would come. Awan ti may panakkel tayo ken Apo, nga ibaga tayo, Apo naited ko amin naaramid ko amin nga kalintigan. Gamin dukas ti mindset tayo, kaslat ti bagi tayo ti may tantanok. Kuna na di kanta, uray anapay ti aramide mong, naited nan nalpasen. Inaramid na ni G. Cruz, naited na kanyam, uray idi managbasol kapay. Isun na nasurutam ti dalan, nasurutam ti agaramid, tinalinteg. Han nga ti bagim ti may tanok, no dikat ni Apo. Han nga siyak ti may tanok, no dikat ni Apo. Isut tunggal may sa kada tayo. Uray kasano kabasit kunam ti may ted. Uray kasano kadakkel ti may ted. Haan tayo nga agkum-compare. Han nga may baga nga nasayaat, kasasayaatan, haan. Dakes kadadakesan, duwalaeng nasayaat kan dakes. Wen ken haan lang ken Apo. Nusuruten tayo ni Apo, awanen sa balin. Isutatay ko na ni Pastor, kablaawam ti kadinnam. Simple gesture. May palagip ti tunggal may sa kada tayo, nagtugaw tayo, unag ti kapilya, haan lang para katitibagi tayo. No diket, no makita tayo, ti kay kakadwa tayo. It is a joy, ti tunggal may sa, no makita tayo, ti tatayangan, kastamat dagiti ubing. Tunggal may sa nga paset, iti iglesia. Ket importante, isango ti Apo. Ket haan nga sika, ti mangibaga, tinasyaat, kinhaan, no diket ni Apo lamang. Kunana ni Pablo, kamodyanan na, I finished the race, kunana. Ket namnamaan na, dayjay corona, nga ited kanya na ni Apo. Tahan ng kinita, no kasanun, tunggal may sa, adu nga tattao ket, agsasao, tidakes kukuha na. Persecution and all. Si tayo met, panpanunutin tayo nagadu. Nga problema, baka adati may bagada, baka adati may komento sa baling nga tao, babaen ti aramid tayo. Haan, kini Apo lang ti sentro. No, agdodwa ka, halimbawa ti choir, no, dati gibagbaga kanyam, nga sumali ka ti choir, ng pampanunutan ti bagim, haanak mo na laing. Ti ministeryo ti Apo, hanakit kitaan tinalaing. Kitkitaan na ti puso. Uray no nalaing agkantata, uray haan, no panpanunutan ti bagim, no diket, bagim lang tiket mo ngay tanok, may pakitam lang no kasano kakalaing, aw mula serbina. Kasta ti kayat na ibaga, ti teksto tayo tatanga agsapa.
Ni Apo, kamamuna ka, kamamunak. Ilukat tayo ti puso tayo ken Apo, dawaten tayo ti pamakawan na. Ket tunggal maysa, dakkel wenno basit, dakes wenno lalinteg, ket kukwana. Gamen, haan nga madalosan, itinarugit. Di mat. Madi ka makadalos no aramatem ket narugit nga danom. No narugit at aninis mo, ura ipunas mo, haan na madalosan at masapol adalosan. Sutunggal may sa kada tayo na dataramid tayo nga basol, haan nga si tayo timang balos, basol tayo. Haan na madalusan. Uray no anaramidang pay nga na siya at tadakes nga naaramid mo. Haan mo nga madalusan. Tinadalos nga danom, mabalin mo mapagbuggo kaya't madalusan. Tinadalos at rapo, punas, mabalin na nga punasan, tinarugit, kaya't madalusan na. Ni Apo, kasta ti inaramid da, tunggal may sa kada tayo. Laglagipen tayo, ni Apo, tinangpunas, isuna lang ti awan ti rugit na. Isuna lang tinangpunas, ti kinarugit tayo. Ket ana tinangyari, babaen ti pangpunas, tinadalos, mapan ay jurirugit, di pinangpunas mo. Isu ti naramid, nga po tayo nga Jesus, iti krus ti Kalbaryo. No panpanutin tayo, tunggal may sa kada tayo, nga babaen laeng ken Apo Jesus, isu na padalos ti tunggal may sa kada tayo. Awanen, si papakumbaba tayo, amin, amang bigpig, ti kinataeng na, kinarugit tayo. Kastalaeng kapanunutan, ang mapabaro, ti kapanunutan, ti biyag, ti tunggal may sa kada tayo. Ket dawatek, nagtitinulong ti tunggal may sa, haan nga kikinong petisyon when no kikinong para, no di ket babaen ti pamati, ken Apo, ket agkakadwa tayo, nga agbyag, analinteg, kaputi panagayat tayo, kaputi asi, ken parabor, ni Apo. Ti Diyos ti madaydayaw, nembag ngagsapa, kada kayo. Agyaman tayo iti sasaot ti Apo. Idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton, agraman iti para ka dagiti paaramid a kasapulan iti iglesia pagyaman bayat a makankanta ti imno. Ket maawis tayo nga umasideg iti sakaanan ti altar bayat ti kararag. Maawis met dagiti agtarigagay a mga ramat iti online banking. Ket mabalin tayo iti agidaton babaen iti bank account ti Central Methodist Church na iparang kadagiti si screen tayo. Kantain tayo iti maudingan no. Idalanak yak may wawa, uraya dinut papanak, taimam Diyos iturong nagtubiyag ko parag sa kena. Idalanak, paimam Diyos idalanak, daytoy ome hamasiliw, ang talina eto kentan. Uray na si
iti dalan wendo kasilin aranyag uray na may wendo rigata mo ka Diyos idalanan. Idalanak, idalanak, ay Imam Diyos idalanak, na ito'y obehamasiniw at talina etuken ka. Diyos ko ta imam kung betak siye masumurutak na pegad man ti pagnakamo a Diyos idalanan. Idalanak, idalanak, ay Imam Diyos idalanak, na ito'y obehamasiniw at talina etuken ka. Siya sinuman kada kayo kakabsat, iti nakabailan nang agparintumeng wenno umay iti sakaanan iti Apo. Kitaw awisen na kayo ang amin. Tamu tayo laun unay, nga babaan iti pamati, iti panagkaykaysa, ken iti panagpagpakumbaba. Maddanto iti pagbanbanagan na, nga kas iti narabin ni Apo tayo, anang dalos iti kinarugit tayo, agkararag tayo. Pudno o Apo, nga awan may panpanakal mekan ka. Gapu iti kinarugit mi, ken iti kaado iti paglablabsingan mi. Ngayon iti daytoy ngagsapa o Apo at tuy kami ngagrukbab. Agyaman iti kinaimbag mo. Tay naklon mo amin nga para kada kami, tapnon mawaya-wayaan kami iti basol, wenno iti kawar iti basol. Agyaman kami kan ka o Apo, kadagiti sa saom, nga daytoy manen tinay waragawag iti daytoy ngagsapa. Babaan daytoy nga anak mo nga isut inaramat mo. Wen pudno launay o Apo, nga babaan iti pamati, ket maisalakan kami, ken babaen iti dungum, ken iti kinaimbag mo, nadalusan kami. Isu nga iti daytoy akan ito, ta dinalusam nga roden o Apo, dagitoy nga basbasol me wenno kinarugit mi. Ket mayanurok kamin iti pagayatam. Isu nga awatem kumao Apo, iti pamuspusan nga amumi, no kasano kami nga agyaman nagrukbab, wenno umay ken kag daydayaw. Agyaman kami o Apo, tayni ka na kami manen iti gundaway, nga saan lang nga may paay mi, iti kararwami, iti bibiyag mi, iti panpanunot mi, wenno iti pigpigsami. Kastamet maipaay mi, o Apo, no anyaman dagiti ni taod kadagiti puspuso mi, nga para iti kasapulan iti iglesyam. Kas kuma dagiti apagkapullo, datdaton sagsagot, nga isu o Apo, iti inkari, wenno indaton dagitoy nga anak mo iti sanguanam. Awatem kumam amin dagitoy o Apo ken bendisyonam. Tapnon maaramat iti addapay nga pakailawlawaan iti pagariam, babaen daytoy nga iglesia. Agyaman kami iti daytoy nga anak mo ken kastamat iti ministeryo niya.
Ken kasta o Apo, iti sibubukal la pamilyada, iti pagsapulan da, ken nang runa o Apo iti pamati, nga isut tinawid na, tapnon daytoy meto Apo ti parangarang na kadagiti sabali. Tapod no launay, nga awan iti pagpanpanakkel na, no dilaeng nga siksika, tamo na o Apo, nga awan sabalin nga nangipaay ken kuana iti kastoy nga talugadeng no dilaeng nga siksika. Wenno Apo giyaman kami met kadagiti anak mo. Nga simmang bay iti panagkasangay da nang nangruna daytoy nga kamsat mi. Ngagkasangay iti daytoy ngagsapa wenno daytoy nga aldaw ni kamsat nga Joshua. Wenno Apo amumilawn unay nga iti may samanen nga tawen nga iso nga dinaldalyasat na ket pudno launay nga insalakan mo inlasat mo iso na ken iti daytoy ngagsapa daytoy nga aldaw adtoy o Apo dagitoy nga naganak na nga pudno nga agyamyaman ken kastama dagiti daduma saan laeng nga daytoy nga kabsat mi nga ni Joshua no diket dagiti adupay ken kadagiti kakabsat asimmang bay ti aldaw iti kalaysada. Agyaman kami meto Apo kadagiti anak mo nga pinaimbag mo, kadagiti saksakutan iti bagbagida. Dagiti anak mo o Dios nga inikam iti gundaway nga madaan iti pagsapulan. Dagiti anak mo o Apo nga inikam iti gundaway nga makastrek manen iti pagbasaan kas kuma dagiti estudyante. Dagiti gundaway o Apo nga impaay mo kada kami. Iting kami panaglangan-langan tapnon makarukbabo na makapagdayaw kan ka. Agyaman kami. Ken kadagiti anak mo ngagtultuloy ngagararamid kadagiti pagsapulan da. Wenno Apo amumilawn unay nga sikatin ang ipaay tikirat kan pigsada. Tapnon mabalinan dao Apo iti agaramid ka nagiti banbanag nga iso iti inaldaw nga aramid nga inpaay mo kadakwada iti naduma-duma o Dios nga pagsapulan ken aramid kadagiti naduma-duma nga talugadi nga isot impaay mo iti tunggal maysa tapnon babaan iti kastuket at adapay nga may tanuk iti nagan mo agyaman kami o Apo agiyaman kami ken ka. When adu dagiti pagyamanan mi o Apo ngem saan mi nga may balikas amin ni Suda. Isu nga dagitoy nga anak mo nga dayti sangwana mo Apo nga saan laeng agyamyaman kadagiti parabor bendisyon nga isut impaay mo kadakwada. No di ka to Apo addada iti sangwanam agparparintumeng da kadagiti pagtugtugawan da taadda o Apo kayat da nga kiddawen ken ka kas iti kiddaw ni kamsat nga Aaron Biloria nga into no may nga November o Nobyembre ket maramid to o Dios iti bar exam ket daw-dawaten mi iti pamateg mo kadaytoy nga anak mo ken kadagiti sabsabalipay nga mangnamnama iti kaasim ken parabor mo ken kuada o kadakwada. Kastamat iti kamsat nga Judy Kitlong nga iti pamateg mo babaan iti panagdaldalyasat na intun umay nga Nobyembre a 2 amapan iti Amerika. Iti pamateg mo o Apo, iti panangsalak ni mo wenno panangisalakan mo. Iti may nga bulan nga iso papana wenno kadda na iti Amerika. Ket o Dios isalakan mo kadi ken iti salaknib mo ipaay mo ken kuana. Ken kadagiti sabsabalipay o Apo nga daan kiddaw da kas dagiti kiddaw apan ang paimbag kadagiti saksakiten iti bagbagida ipaay mo nga rod kadakwada dagiti anak mo nga agkiddaw o Apo mapaimbag iti bibiyagda babaan kadagiti pagsapulan nga isu o Dios inpaay mo kadakwada dagiti kakabsat nga daan sa bali a nasyon nga isu na o Apo ket pudno launeg saksakripisyo
uray maadayuman kadagiti pampamilyada, ngem gapu o Dios iti pamatig mo kadakwada, ikam kadi iti kered, ken kastamet iti talna, ken talged iti bibiyagda. Dagiti ayaten mi iti biyag nga saan mi nga kadwa iti daytoy nga kanito, weno Apo ammo milaon unay, nga sika iti mangaywan, sika o Apo iti mangilasat kadakwada, kadagiti adu man napegpegad iti bibiyagda. Adu o Apo dagiti kiddaw mi, ngem kas iti kinunak saan mi nga may balikas iti daytoy nga kanito amin, no deket ammom o Apo no anya, iti nagyan iti panpanunot ken iti puspuso iti tunggal maysa. Isu nga iti kadang me o Apo ket ipaay mo kuma, sapay kuma o Apo. Tadadapay nga maparagsakan dagito nga anak mo, kabayatan iti panagbibiyagda, iti daytoy nga lubong nga adu iti parparikot na. Weno Apo awan sabali ngayon kamin pagkamangan, no dila nga siksika. Bendisyonam iti tunggal maysa iti pamilya, iti daytoy nga iglesyam. Iti amin o Apo, nga abuyot mo, akas kadagiti papastor, dikunises, dagitag pangulo mi, kas iti obispo mi, ken di SS mi, kani daw dawat mi nang nangruna, iti daytoy ngang kampanang pili, iti agliderato, iti iglesia mi, akas obispo dito'y Pilipinas. Iti daytoy nga maaramid nga eleksyon this coming November, o Diyos, iti pamatag mo, iti iglesiam, ket sika nga rod iti mang patugaw, iti rumbeng nga iso o Diyos, amang ipangulo iti iglesia mi. Tawaten mi Apo, iti pamatig mo met, iti daytoy nga ilimi, sika nga rod iti mangipaay, iti tunggal talugadeng, wenno iti kinalaeng, kadagiti anak mo ng patugaw mo kas agpangulo, manipod iti nasyonal, aging gana iti barangay, nagitoyo Apo iti kiddaw mi. Nga daan namnama, ken pamatag iti naga ni Jesus, nga manubot mi. Amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Into naramit mo't malpas kapo, kasi makita ka nagbaligi nga impaging got patay idalan na. Idalanak, idalanak na Imam Diyos, idalanak daytoy ome hamasiliw at talina etuken kwa. Kakabsat ko kay naayatek idaunay, intayo nga rod, awaten, iti pamemendisyon ni Apo Dios nga da sa dilangit, ken kastama iti dungo, ayat ken panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken tikang runaan, iti nasantuan nga Espiritu isukuma, iti mangliliwa, ken isuna kuma, iti mangal alwad, ken ka ken kanyak. Ita, into no bigat, ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.